Ok, Ok. Voilà, normalement c'est censé... C'est bon, ça va commencer. Enfin. Après cette très longue attente, ouais, ça commence. Hop. Attends, hop. Peggy 16. Dites-moi si le son est trop fort. Quand j'étais jeune, Ah, c'est un j'ai peu trouvé pixelisé. un louveteau orphelin dans la forêt, près de notre ferme. Je pensais qu'en instaurant des règles, des limites précises, je pourrais maîtriser la puissance de la bête. Quelques mois plus tard, à la chasse, le louveteau qui avait grandi s'est retourné contre moi. Nous essayons de réparer les dégâts que les Avengers ont causés il y a des années. Les Inhumains sont malades. Un pouvoir illimité, c'est dangereux, voire mortel. Tu as la chance d'être en vie. Allez, Kamala. L'AIM peut t'aider. Je vais tenter ma chance. Et si vous aviez été piégé? Je pense que vous devriez regarder. Monsieur Stark pourrait nous aider? Oh, désolé. T'es qui, toi? Kamala? J'espère qu'elle vaut le coup. Il a enfermé Cap dans la salle du réacteur et il a tenté de saboter le chimère. Bordel de... Vous avez tous complètement perdu l'esprit? Eh, t'étais où quand ça a commencé à mal tourner? C'est notre faute. À nous tous. Et tu penses que le monde se porte mieux sans nous? Oui. Ça a toujours été ton problème. Tu as peur de qui tu es. Ce que tu es. Pas un mot de plus. C'est exactement ce que Dalton veut! Vous ne parviendrez pas à contenir la vague inévitable du progrès, Avengers. Le pouvoir ne peut être contrôlé. Nous devons le détruire. Oui, aussi en plus en français. Débarrasserai la Terre de super-pouvoirs. Ça c'est bien au moins. Même Parce que si je jusqu'à dois maintenant donner c'était ma vie. en anglais, le refill. Mais c'est là où que c'est la fin, ils font cher. Ça devient de plus en plus bizarre. What's up, Marvel fans? Ah My name's d'accord, ah Casey c'est en Lynch, anglais. and I'm Ok. editorial Ah director au moins at c'est Crystal Dynamics. sous-titré. Marvel's Avengers War Table is your direct source for all things Marvel's Avengers. We've got a great show lined up with new trailers, new details on one of our main villains, MODOK, and Ok, advanced d'accord. idea mechanics. And we'll take a first look at co-op and war zones. If you've ever thought, what is this game? Or how does it work? Then this is the show for you. Let's get into it, starting with a story trailer. In the aftermath of 8/8, everything changed. You so-called heroes transformed San Francisco into an infectious, gas-filled quarantine zone. You unleashed disease, powerful beings that wreak havoc throughout our nation. So I ask you again, Dr. Banner, do the Avengers pose a danger to society? Yes. I can promise you this. I will use this second chance to make you safe. AIM will find a cure for the inhuman disease. As a founding member of tech giant Advanced Idea Mechanics, or AIM, George Tarleton dreamt of a world made better through science. But even as AIM promises a cure to end the inhuman infection, and the revolutionary Adaptoid Project offers a world protected by science, Tarleton, a victim of 8A himself, uses AIM's technological might and the public's fear of Inhumans to convince the world that the superpowered are uncontrollable and cannot be trusted. His deranged obsession drives him to become MODOK, mental organism designed only for killing.
When choosing a villain, we knew we needed someone who had the muscle and mental capacity to become an Avengers-level threat. Non, We ça a pas also l'air wanted a dégueu, new dégueu face for modern en termes Avengers d'histoire. fans. Big face. But comic fans know MODOK is anything but new. His origin in Marvel lore dates back more than 50 years to October of 1967 in Tales of Suspense. Now, with AIM's drive to manipulate public fear and his ability to control machines with his mind, Tarleton and AIM are the most sophisticated threat the Avengers have Même ever si c'est faced. un peu pixelisé, But a ça a teenage pas l'air fangirl named Kamala d'être Khan dégueu doesn't trust AIM. graphiquement. In fact, she's convinced that AIM is experimenting on her fellow Inhumans under the guise of finding a cure. And she believes George Tarleton was behind the plot to discredit the Avengers. And she has proof. As you pick up the trail of the long-disbanded Avengers, you'll advance the story of the single-player campaign, unlocking more and more hero-specific missions. Ok. We know you've been asking for new gameplay that's not from A-Day. We hear you. So here's a playthrough of part of a new Thor hero mission called Once an Avenger. Ok. Au moins un jeu, au moins on nous montre du gameplay, parce que jusqu'à maintenant on n'a pas eu beaucoup de jeux qui nous ont révélé du gameplay. Ou sinon c'est c'est des images mais via le moteur. Le moteur graphique. Donc t'as pas vraiment, c'est pas vraiment du temps réel quoi. Cette attaque tombe le jour où l'AIM est censé dévoiler son tout nouveau programme d'adaptoïdes. Oh non. Y a pas de toi. Merci. Très bien. Pas de très bonne humeur. Mais c'est Thor! Je ne crois pas. Mais d'où tu sors? Je servais les roturiers. Quand des bouts de métal ont commencé à tomber du ciel. C'est tellement bon de te revoir. T'en fais un peu trop, tu crois pas? Peu importe, il est revenu. Oh ça va, c'est pas dégueu hein. Alors le faux dieu est revenu. Après ils avaient dit aussi qu'ils devaient faire en sorte que Thor, même Hulk soit pas trop fort, sinon ça serait beaucoup trop facile quoi. Vous auriez dû rester. Et ils ont bien raison quoi. Où vous cachez-vous, docteur? Vous n'avez pas le courage de m'affronter? Regardez autour de vous. Je suis partout. Qu'est-ce que c'est que ces trucs? Ils creusent des trous dans le pont. Une petite invention de Dalton pour faire s'écraser le chimère. Ils sont rien, non? Oh, salut. Comme au bon vieux temps. Appareil de l'AIM en approche. Je les vois. Occupe-toi de ces robots. Le sound design n'est pas dégueu aussi hein. Kamala, tu vas bien? Clairement. Non. J'arrive. Hulk, ça va aller? Quelqu'un peut me dire qui est cet enfant? On t'expliquera plus tard. T'inquiète pas, elle sait se débrouiller. Le chimère continue de perdre de l'altitude. Thor, est-ce que tu peux le maintenir en l'air avec le vent? Ça le mettrait en pièces.
clairement, jusqu'à là, c'est pas trop dégueu quoi. Après, je sais pas qu'est-ce que vous en pensez, mais moi je trouve ça pas trop dégueu. Donc là, j'en surchauffe. Non, mais j'ai pas fait péter un câble. Non, c'est bon. C'est bon. Il a pas kiffé le baisse. Bon, désolé. Je vais regarder si j'ai pas fait bug upstream. On sait jamais, je veux dire. Le seul problème, c'est juste que c'est pixelisé quoi. Bon, c'est bon, j'ai rien cassé. On est les terroristes dans cette histoire. Pas tant qu'on serait là. On ne perdra pas le Chimère encore une fois. J'ai repéré des drones qui se dirigeaient vers le pont de commandement. Je suis déjà bien occupé, petite. En charge. Génial. Les sous-systèmes de sécurité ont été réactivés. Ça fonctionne. Tu peux activer le verrouillage? Je suis dessus. Il me reste une dernière carte à jouer à Avengers. Je peux m'occuper du gros tout seul. Pas obligé, justement. Les gars, le Chimère ne va pas résister longtemps à tout ça. Vous causez beaucoup de dégâts dans la salle des moteurs. Dalton, ne faites pas ça. Vous ne me laissez pas le choix. Je crois que vous connaissez bien ce bouquin. Quelle originalité. Et après, tu vas me piquer ma coiffure? Le mal est fait, Avengers. Ouvrez le bistrot. Ok. Alarme, Tony. On essaye de relancer les moteurs, mais ils Donc là bon, c'est stylé. On n'a plus le temps, les gars. Attention à la panne. Hé, que du tonnerre. Restez derrière moi. Maintenant, vas-y. Continue, ça fonctionne. Ok. Non, Once an clairement, Avenger je is trouve a ça great example pas of a dégueu. hero Hein. mission. A single-player campaign experience focusing on a Après, ils ont dit specific aussi que c'était en playable character. développement, donc. Mais déjà, c'est pas dégueu. Hero missions give us a chance to tell more of each hero's story and showcase the variety and depth of our hero designs. Let's take a quick look at how Thor plays. With the game's combat systems, players can string together combos of heavy and light attacks, or hold for signature attacks. Combat versatility is one of Thor's strengths, from making use of Mjolnir to pin enemies from a distance, or bringing the sky down on his foes. In addition to core combat moves, the God of Thunder has a wide variety of skills to unlock that give him access to classic moves. This is one of our favorites, manual targeting. We largely drew our influence from writer Jason Aaron's run on the Mighty Thor comic. Manual targeting allows you to quickly mark your enemies for En fait, ils avaient dit qu'en fait, ils s'inspiraient surtout vraiment que le jeu s'inspirait beaucoup des comics, quoi. Vraiment pas des films, c'était vraiment des comics. And you've got a mighty combo. Manual targeting is a great ranged attack, but if up close and personal is more your style, go with the hammer spin. Et c'est pas si mal, je vais vous dire. Heroes have 3 special heroic moves: Assault,
ultimate, and support. When designing our heroics, we started with the signature moves from the comics and movies that we've always wanted to play. The Assault Heroic charges the fastest, and in some cases, you can store multiple charges to use strategically as a part of your combos. You can perform these after charging your heroic meters with normal attacks. For instance, Natasha's Assault Heroic is Widow's Bite, which is an electroshock projectile move you might recognize. You can see Nat using it right here. Each hero also has a unique support heroic that's designed to enhance co-op and team play. For example, Thor's support, Warrior's Fury, lets him channel the power of the gods to supercharge his own force and grants a period of invulnerability for nearby team members. You can see this in action when Iron Man gets the buff as he flies through Thor's support. Ultimates take longer to charge, but they're definitely worth the wait. They have more screen clearing power, and some even have residual effects. Et graphiquement, clairement, là, il est pas dégueu. Même si Thor's ultimate heroic channels the power of the Nine Realms, and his Bifrost taps into Muspelheim to bypass unbreakable shields, allowing Thor to use the power of the Bifrost Bridge to do maximum damage. We know everyone plays differently, so we have melee, ranged, aerial, and ground combat skills to tailor your hero to your playstyle. As your heroes earn experience, they gain access to new skills. Skill points allow you to unlock new moves, combos, and even new versions of attacks. As you build up your heroes, you begin to see how unlocking and mastering the separate core skills offers a ton of depth and variety on its own for every hero. Le map design n'a pas l'air d'être dégueu. And that's before gear, Genre c'est perks, propre. artifacts, and any kind of later game progression. So why is all of this important? Because it means your Thor will play differently than my Thor, and my Hulk will play different than yours. Another way to customize your heroes is with gear. We've previously talked about the different rarities and how perks will give you powerful modifiers for even more customization. Some perks apply special damage like plasma or gamma, or cause status effects like shrink, which will shrink enemies and reduce damage and defense. Non. You can see Iron Man using gamma gear in this shot, septembre. and eagle-eyed fans probably noticed his laser sweep was green À part si instead of il red. a poussé, mais Nope, that wasn't a bug. là c'est When you have le 4 gamma gear septembre. equipped, it grants a bonus damage modifier and changes the emissive color of your attack. And voila, green lasers. We know that if you look good, Non, clairement jusqu'à là ça a the pas l'air Crystal d'être team has dégueu. Hein. really enjoyed creating all Je sens new qu'ils ont outfits passé, for these ils ont heroes, pris leur and temps drawing quoi. from Marvel's 80-year history to bring so many classic outfits to the game. Each hero has dozens of outfits drawn from some of the most recognizable eras and story arcs. You can earn them over the course of the story campaign by completing missions and deciphering patterns. En fait, ils ont bien fait de There's Iron Man s'être Suit inspirés from the des comics. 2014 Original Sin storyline, Parce que or Donald Blake, les which is a films, nod to an voilà alias quoi. of Thor's Les who comics, first c'est appeared in bien quoi. 1962's Journey into Mystery issue 83, or Tony's Stark Tech outfit that was inspired by the Bleeding Edge armor that first appeared in Invincible Iron Man number 25 in 2010. While there are a ton of outfits you'll earn just by playing, some will require completing iconic mission chains to earn each hero's iconic outfit, and some outfits will only be available in our online marketplace. You can even customize your J'espère que vous attitude écoutez and let bien, out your inner Hulk with the right emote. I Lol. don't think that's canon. Those are just some of the ways you'll be able to build and spec out your heroes. Okay, Ok, tu I peux think changer it's ta time for another bannière. trailer. This one gives us a first look at how all that customization is especially fun when you play together. Voilà, là ils This ont parlé du is mode coop and et Warzones. des zones de guerre. Ok. Jusqu'à maintenant, je trouve que c'est pas dégueu. Après, je sais pas qu'est-ce que vous en pensez, mais je trouve que c'est pas dégueu. Clairement. Mais ça sera un monde I could pull semi-ouvert. some strings to spruce up the armory. Get ourselves some new toys to play with. Dangerous ones. I'm picking up something in the atmosphere, a derivative of Terrigen. I'm here. Who needs their ass kicked? Very air breathes dark magic. Kamala smash!
this bird in the air before AIM comes looking for us. Ah, ok. Et donc tu restaures en même temps l'héliporteur. Ok. Ok. Look at all this. Which nation state is AIM planning to go to war with? Heroes are people, and people can be corrupted. If I don't stop them, it's just one more thing to regret on my deathbed. Times like this, when all things hold us, that's when we've got to stand strong. You want to see powers? Here we go. Time for heroes is over. You don't get to decide who lives or dies! Ah, Hulk, baston. So far, we've talked about the story, hero missions, and customization. Now, let's talk about war zones. Alors, au moins ils ont des trucs à montrer, quoi. C'est pas comme toutes les conférences qu'on a eues où vraiment ils montraient rien. Ou sinon c'était que de la merde, quoi. Bah, des trucs que tu savais déjà, quoi. Whether playing hero missions or war zones, you always make forward progress with your heroes. On your helicarrier, you'll use the war table to launch missions with a variety of objectives and challenges. As you saw in the co-op trailer, each mission is grounded in story. So whether you're in the campaign or war zones, you're always working together to stop AIM and rebuild the resistance. You get missions from Jarvis, Maria Hill, Hank Pym, and more characters from Marvel history. Non, c'est sympa. Once you pick your mission, you'll board the Quinjet, where you can matchmake, switch heroes, choose your loadout, and of course, pick the right look and attitude for the job. As you start playing missions across the globe, you'll realize AIM has entrenched themselves in cities and remote locations alike, all in the name of research. War zones range from wide open spaces designed for exploration and team traversal to dense interiors with a variety of objective-based challenges, boss fights, and rewards. Here's a mission we saw in the co-op trailer called To Tame a Titan, where we can see some team play. There's this cool shot of Iron Man, but you may have missed Kamala and Hulk performing a team finisher on that poor guy back there. When you max out some larger enemies' stun meter, two heroes can come together to perform a team finisher, which gives you a chance to take them down much faster. Teamwork makes the dream work. Living the hero life is all about growth, getting stronger and better equipped to play smarter, and there are plenty of upgrades to help you do just that. As you progress through the campaign, you'll also be rebuilding and upgrading the Chimera, your helicarrier, which is your own flying base. The Resistance is a group who have banded together in the 5 years since A-Day. Some are inhuman and have powers, some are former SHIELD agents who refuse to pledge allegiance to AIM, and some just want to help. What is this place? We call it the Anthill. Not my idea. You'll join their cause in the field by working directly with factions like the Inhuman Alliance and SHIELD agents Dum Dum Dugan, Nick Fury, and more. Earning faction reputation will give you access to new challenges. Hey Avengers, Hill has something she needs your help. New vendors and more powerful items. There will always be new threats on the horizon, so you want to ensure your Avengers are ready for anything. Ouais, d'accord, après il faut avoir des rangs de factions. But that's kind of the point. This is a really big, ambitious game. Marvel's Avengers isn't just a global, high-stakes race to rebuild the Avengers, to save the Inhumans, and uncover the truth about AIM's plans. That's just the beginning. This is a brand new original Avengers single-player story that you can enjoy on your own. Si j'ai bien compris, ils vont rajouter des trucs à mesure. That will grow as we add new heroes, new regions, and new story, all at no additional cost. Thank you for following us and believing in us.
I want to give a big shout out Ok, to our community. sympa. Thank you for caring and telling us what you think. We're listening, Et donc, and as ouais, ils fans continueront ourselves, à we're all mettre le working every jeu, day le to make jeu à Marvel's jour, quoi. Avengers worthy of your support. Please stick around after the show to ask Ça va, questions and c'est- chat. On behalf of the whole Marvel's Avengers team, thank you for tuning in to the first Marvel's Avengers War Table. In the Ouais, donc coming voilà. months, we'll La talk about première, our donc, il y first en aura une. post-launch hero, our upcoming Ouais, beta, donc, and of course, c'est- our launch, when Marvel's Avengers arrives September 4th. Ouais, ok. I'm Casey Lynch, and I'll see you next time. Ouais, presque 26 minutes. Tu vois, c'est bien, clairement.